Ope denga si dengkehken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Kami ngataken bujur man bandu, o Bapa si ni Surga, Tuhan Dibata kami si mereken man kami kejuah-juahen seh ku bas paksa wari enda pe, Tuhan. Kerina kami anak-anakNdu enggo sikap guna ndengkehken ras ngaloken KataNdu. Berekenlah, o Bapa si ni Surga, gelah ngasup kami ngangkai KataNdu e, gelah banci ipakeken kami i bas ndalani kegeluhen kami si tep-tep wari, gelah kai pe ilakoken kami, ilakoken kami erpalasken Kata Dibata. Ngerana Kam, o Bapa si ni Surga, kami kerina enggo sikap ndengkehken KataNdu. Reh kami ku Kam, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, Kata Dibata si seh man banta i bas minggu enda ibuat i bas kitab Markus, bindu 11, ayat 1 seh ku bas ayat 11. Padan si Baru i bas pustaka kami, halaman 80. Mari sidengkehken Kata Dibata kami ngogesa man banta kerinana, bagenda nina Kata Dibata. Asum Yesus ras ajar-ajarNa lanai ndauhsa ku Jerusalem, seh me Ia i Uruk Seton, deherken Betpage ras Betani. Isuruh Jesus dua kalak ajar-ajarNa nina, "To lawes leben kam ku kuta si arah lebendu ah. Seh kenca kam kari ku kuta e, idapetindu kari sada kelede tambat, si langa pernah iresak kalak. Osari nalina, jenari baba kelede e ku jenda. Adi lit kari kalak nungkun man bandu, 'Engkai maka itangtangindu?' Katakenlah, 'Perlu Tuhan.' Minter ka kari iulihkenna ku jenda." E maka lawes ajar-ajar si dua kalak ndai, idapetina sada kelede deher dalan, tambat i bas pintun rumah. Asum ia ngosari tali kelede e, piga-piga kalak si tedis i je nungkun nina, "Engkai maka iosarindu kelede e?" Erjabap ajar-ajar bagi si enggo ikataken Yesus man bana. E maka ipelepas kalak ndai ibabana. Ibaba ajar-ajar si dua kalak ndai kelede e, e maka iersak Jesus. Nterem jelma engkimbangken uisna i bas pasar. Lit ka pe deba ngamparken lambe si itektekna i juma. Kerina jelma si ngikutken Jesus, si arah lebe ras si arah pudi, mulai ersurak-surak nina, "Pujilah Dibata! Ipasu-pasu Dibata gelah Ia si reh i bas gelar Tuhan. Dibatalah si masu-masu kinirajan si mulihi ipanteki, e me kinirajan bapanta Daud. Pujilah Dibata i bas ingan si meganjangna." Kenca seh Jesus i Jerusalem, lawes Ia ku Rumah Pertoton, iperdiatekenNa kerina si lit i je. Tapi perbahan wari nandangi gelap, e maka lawes Ia ku Betani ras ajar-ajarNa si 12 kalak e. Terjeng jenda pengogenta kerna Kata Dibata. Mejuah-juah man banta kekelengen Tuhan, salom man banta kerinana. Pertoton kami, aminna gia sekalak-sekalak kita i bas inganta ersembah man Tuhan, kami ertoto kam tetap sehat ras mejuah-juah i bas ndalani wari-wari kegeluhen si seh paksa genduari, aminna pe gia tetap kita i rumah, tapi Tuhan tetap si ngkawali kegeluhenta. Kekelengen Tuhan, i bas wari enda, seh ka pe Kata Dibata man banta. Hidup ini berarti bukan karena kita menjadi orang yang berhasil, tapi karena kita berguna untuk orang lain, walaupun hanya memberikan semangat. Jadi geluhta enda berarti labo erkiteken kita berhasil i bas kerina pendahinta, tapi semata-mata kita erguna dikunekenca kita erbahan sada hal si erguna man kalak si deban. E maka meriah kal ukurta dikunekenca kita banci nampati kalak si deban. Akap kami sepakat kita bahwa masing-masing kita pasti ermeriah ukur dikunekenca kita banci nampati kalak si deban, si ngatakenca bahwa kita erguna man bana. Adi sinen faktana genduari enda. Adi sikataken situasinta sebagai keadaan sulit, gia melala kalak si menuntut perhatian, tapi la kurang kalak si mereken penampatna. I bas ia nehken penampat, geluhna erguna. Pemerintahenta ngatakenca bahwa i bas masa-masa enda pembayaran kredit itunda setahun, listrik pe diskon 50% bahkan gratis. Lit ka piga-piga kalak si reh ku rumah-rumah lako erbahan penyemproten gratis. Lit ka si erbahan lagu menyemangati dokter paramedis i bas ia ndahiken dahinna. Ras kerina si enda ngatakenca geluhna erguna man kalak si deban. Kekelengen Tuhan, geluh erguna man kalak si deban erbanca meriah ukurta, tapi sada hal. Adi geluhta erguna man kalak si deban erbanca meriah ukurta, apai ka adi geluhta erguna man Tuhan? Labo ngenca meriah, tapi malem pe ateta. Kekelengen Tuhan, ikataken i bas Pustaka Si Badia bahwa Yesus minjam kelede. Ia minjam kelede labo perbahan ia musil. Apakah erkiteken ia musil maka ia minjam kelede? Tentu labo. Kai pesanna i jenda? Yesus mau melihat reaksi kita. Tuhan mau melihat bagaimana kita menanggapi Tuhan. Apakah kerina kalak ermeriah ukur ketika Tuhan makeken si lit i bas ia guna dahin Tuhan? Enda menjadi sada perenungen ras pertanyaan man banta. Tapi si pasti bahwa Yesus ipinjamna kelede, labo erkiteken ia musil, tetapi ipemusilna man bana, gelah arah ia musil kita ipebayak. Ipemusilna bana, gelah kita bayak i bas perbahanen si mehuli, gelah kita bayak i bas kiniteken man Tuhan. Kekelengen Tuhan, si bayak i bas kiniteken pasti meriah ukurna, mereken si lit i bas ia, ipake, ipinjam Tuhan. Sebab tek ia, kalau Tuhan yang pinjam, firman Tuhan ngatakenca, Tuhan akan kembalikan. Kai si ipake Tuhan i bas kam, si ipinjam Tuhan i bas kam nari, si ibuat Tuhan i bas kam nari, kita mengamini dan meyakini, iulihken Tuhan ka kari man bandu kai si ipinjamNa i bas kam nari. E maka malemlah atendu, kam ngawan i perpulungen. Si melala hal i bas geluhndu enggo ipake Tuhan guna dahinNa. Kam pasti ngaloken bahwa Tuhan ngulihkenca kerinana lebih bagi si iarapken. Kekelengen Tuhan, Tuhan mau katakan man banta i bas suari enda. Kalau Dia mau pakai kita, Dia mau pakai kamu melakukan pekerjaan-Nya. Tuhan mau pakai, Tuhan mau pinjam usahamu untuk pelayanan pekerjaan-Nya. Tuhan mau pinjam usahamu. Tuhan mau pinjam keahlianmu. Tuhan mau pinjam keluargamu. Bahkan Tuhan mau pinjam waktumu guna ipakeken nehken sura-sura Tuhan. Si menjadi pertanyaan, nggit nge kam Merekenca, minjamkenca man Tuhan. Adi bas wari enda Tuhan reh ku pusuhndu ngatakenca bahwa atena meminjam waktundu, meminjam si lit i bas kam guna nehken sura-surana. Apakah kita akan mengatakan, "Ya Tuhan, aku dengan senang hati memberikannya untuk Tuhan pakai. Hidupku Tuhan pakai guna kemuliaan Tuhan." Sada hal si pasti, bahwa kai pe si berekenndu, ipinjamkenndu man Tuhan, Tuhan pasti akan kembalikan. Sekali nari, apapun yang Tuhan ambil, Tuhan pakai, Tuhan pinjam dari kamu, kami katakan, Tuhan akan kembalikan. Alu bage, la perlu kita mbiar. E maka kataken man kawes kemuhenndu, Tuhan pasti kembalikan apa yang Dia pinjam dari kamu. Sekali nari, kataken man kawes kemuhenndu, Tuhan pasti kembalikan apa yang Dia pinjam dari kamu. Jadi ula mbiar, ula sangsi. Mereken kai pe man Tuhan, adi ipinjamna, ipindona guna nehken sura-surana. Kekelengen Tuhan, i bas Kata Dibata enda pe ituriken bahwa Yesus mengketi Yerusalem, ialo-alo alu surak-surak meriah. Teridah i jenda bahwa jelma si nterem ngalo-ngalo Ia sebagai raja si iarapken mbebasken ia i bas kiniseran nari. Tapi pernah nge sipahami bahwa Yesus reh ku Yerusalem guna ngelegi kiniseranna. Dia datang masuk Yerusalem untuk menjemput penderitaannya, menjemput kematiannya. Ia reh labo ngersak kuda, tapi ngersak kelede. Ia ialo-alo labo mentasi karpet megara, red carpet, tapi uis kalak si nterem. Perpulungen Tuhan, apakah Yesus gentar menghadapi kiniseran si nandangi reh man baNa? Dia tidak hanya gentar menghadapi, bahkan Dia menjemput, mendatangi kiniseran si bakal terjadi man baNa. Artina man banta enda, Yesus mau menunjukkan bahwa Ia ndalani realita geluhna alu sederhana, alu tenang, alu tulus ikhlas. Karena Dia tahu bahwa penderitaan yang harus terjadi pada-Nya itu adalah kehendak Bapa Surgawi. Ietehna bahwa Ia harus menderita kiniseran erkiteken sura-sura Dibata. Kekelengen Tuhan, kemalemen ate si tuhu-tuhu i bas geluhta enda, ntah susah, ntah senang, ntah kai gia situasi si ihadapi kita, malem ateta ndalanisa, dikunekenca e adalah peraten Tuhan man banta guna sidalani. E maka dalani si e alu pusuh perukuren, ketulusan, kesederhanaan, ketenangan. Sentabi perpulungen Tuhan, kita megati menderita, kita megati susah. Tapi la perbahan peraten Tuhan. Kita megati menderita, kita megati susah erkiteken kesalahenta sendiri. Banyak penderitaan, banyak kesusahan, situasi yang terjadi. Jangan-jangan bukan karena kehendak Tuhan, tapi karena kesalahan, keserakahan, keangkuhan, dan dosa manusia. Tapi Yesus ietehna bahwa kiniseran si bakal reh man baNa, Ia hadapi alu tenang, alu tulus ikhlas, erkiteken ietehna dia menderita, tetapi penderitaannya itu akan menyelamatkan manusia dari dosa. Itu lebih baik daripada menderita oleh karena dosa dan kesalahan kita. Erkiteken si e, perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, Tuhan mau katakan pada kita hari ini, sebaik-baiknya hidup adalah kita berguna untuk orang lain, walaupun harus melewati penderitaan. Bage me oratna kalak si ngikut Tuhan Yesus. Siangka, ikut Tuhan pasti tidak hanya jumpa senang dan bahagia, tapi akan menghadapi penderitaan. Namun, penderitaan itu membawa sukacita kebahagiaan karena kita tahu menderita karena kehendak Tuhan lebih mulia daripada menderita karena perbuatan dosa dan salah yang kita lakukan. Kekelengen Tuhan, adi bas paksa genduari enda sigejapken kiniseran, penderitaan, picet ukurta, latih pusuhta, susah siakap, mari siukuri. Apakah kesusahenta terjadi erkiteken kesalahenta? Adi payo bage, kami ngatakenca, bertobatlah, berubahlah. Tapi dikune kenca i bas paksa enda sigejapken bahwa kiniseranta e erkiteken kita menanggung sura-sura Tuhan. Kiniseranta e erkiteken silakoken mehuli i bas gelar Tuhan, ngelakoken sura-sura Tuhan. Kiniseranta e erkiteken kita ngikut Tuhan Yesus, jadi saksi Tuhan. Kiniseranta e erkiteken kita setia man Tuhan, ndalani kebenaran. Maka yakinlah, kiniseran si hadapindu erkiteken kam ngikut Tuhan Yesus itu adalah penderitaan si mabai kam ku bas kemulian. Kekelengen Tuhan, semoga Kata Dibata i bas wari enda nampati kita mentasi penderitaan kiniseran si ialami kita selaku pengikut Yesus, alu tetap kita koreksi diri. Ketika situasi kiniseran si kualami e erkiteken salah dosaku, yang Tuhan mau kita bertobat. Tapi ketika kita tahu bahwa si e terjadi erkiteken sura-sura Tuhan, e maka meriahlah ukurta, berbahagialah. Karena menderita dalam Tuhan lebih mulia dibanding menderita karena salah dan dosa. Tuhan si nampati kam i bas dalanken kataNa, ras kita ertoto. Kami ngataken bujur i bas kataNdu si enggo iberekenNdu man kami, o Bapa si di Surga. Selaku pengikut Tuhan Yesus, kami mungkin akan jumpa ras mengalami kiniseran i bas geluh kami. Ketika kami setia mengikut Tuhan, ketika kami ndalanken sura-sura Tuhan, tidak selalu berhadapan dengan kebahagiaan. Labo lalap kami jumpa ras kalak si ermeriah ukur ras mendukung kami. O Bapa si di Surga, tapi Kam ngatakenca arah kai si ibahanNdu, bahwa Yesus sendiri mengket ku Jerusalem, ngelegi kiniseranNa, tapi kerina e idalanina alu sederhana, alu pusuh dame ketenangen, alu tulus ikhlas. Sebab ietehndu bahwa menderita ndalanken sura-sura Tuhan lebih mulia asangken kiniseran si terjadi erkiteken salah ras dosa perbahanen kami. Kami ertoto, Bapa si di Surga, ntah kai gia si terjadi perbahanen manusia seh maka situasi genduari e terjadi, virus menyebar, sulit kegeluhen manusia, sulit beribadah. Kami harus tading i rumah kami masing-masing. Mungkin Tuhan atendu ngerana man kami. Ada hal-hal kesalahan-kesalahan, perbuatan-perbuatan yang tidak Tuhan kehendaki telah kami lakukan. I bas paksa enda, Bapa, ate kami menyikapi situasi enda untuk kami banyak berubah, banyak bertobat, dan kembali erdalan i bas dalan Tuhan. Tuhan pasu-pasu dingen kawali kerina ngawan mi perpulungen si bas suari enda, i bas jabuna sekalak-sekalak alu setia ersembah man bandu, ndengkehken katandu, pepankenlah katandu man bana sekalak-sekalak. Gelah erkuasa i bas geluhna, jadi perubahan i bas geluhna, rikut bagi katandu si enggo idengkehkenna i bas suari enda. Pasu-pasu gereja-gerejandu, tetap nehken pelayanen. Pasu-pasu pertua diaken kami, alu setia ngaturken pelayanen, rikut situasi si lit semakin kami bersemangat, berkreasi, berinovasi. Bapa, la kami lemah i bas situasi, tapi situasi mabai kami tole mengatasi keadaan. Alu mehuli, alu penampat Tuhan. Sampati pemerintahan kami, presiden kami Jokowi. Guna alu pentar, alu bijaksana, Tuhan si nambahken man bana kengasupen kepentaren. Mabai kerina bangsa, negara, masyarakat Indonesia guna banci terbebas mengatasi pinakit virus COVID-19. Berekenlah pengertin si mehuli man rakyat Indonesia, gelah nggit megiken arahen i bas pemerintah nari, gelah kai si enggo irencanaken guna mengatasi situasi enda, enda Bapa, alu mehuli terlaksana. Ras pengarapen kami, Tuhan, situasi enda cepat berlalu, virus dilemahkan, tidak berkuasa, dan kami si enggo bertobat i bas situasi kami, ngaloken kegeluhen si mbaru, pasu-pasu Tuhan. Pasu-pasu moderamen kami, klasis kami, kerina pendeta-pendeta, Tuhan si mere kesehaten, guna tetap melayani alu semangat i bas tengah-tengah perpulungen Tuhan. O Bapa si ni Surga, mungkin tiap-tiap jabu, anak-anak kami pe mengalami kejenuhan. Kerna si enda, mindo kami Tuhan, Kam tetap si mereken man bana kesabaren. Kam campur tan, lako mereken man bana ide-ide si mehuli, gelah situasi i bas rumah si mungkin terkesan membosanken pe iubah, lako banci erbahan hal-hal si mehuli ras menyenangkan. Terpuji Kam, o Bapa si ni Surga, orang tua kami si enggo saitun pe khususna kami ertoto, Tuhan. I bas gegeh si kurang si kote, Kam Tuhan si njagai, si ngkawali ia. O Bapa si ni Surga, ku bas tanNdu iendesken kami geluh kami i bas wari enda. Ku bas tanNdu Tuhan kami erpengendes, sebab tek kami, kuasa Tuhan ngenca si ngasup engkawali kami, si njagai kami, ras pengarapen dingen sura-sura kami, i bas Tuhan ngenca kami nggeluh. Reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami, kami ertoto man baNdu. Amin.